Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕг. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕрогдӕр уыдзӕн хъӕууон цӕрджыты уавӕр. Цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дохтырмӕ рӕстӕгыл бахатын, цы низтӕ парахат кӕнынц сӕрды ӕнтӕф бонты. Кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг тренертӕ гимнастикӕйӕ. Сӕ архайды ныхдуртӕ куы нӕ уа, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты афоныл, банысан ӕрцыд аразджыты рдыгӕй. Хӕрзарӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм. Ныртӕккӕ уал цалцӕг цӕуы Дзагъинайы хъӕумӕ фӕндаг ӕмӕ аразджыты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы Дзагъинайы хъӕуы фӕндагыл цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой 10 боны размӕ. Фӕндаджы дӕргъ у 8 километры ӕмӕ фӕндагаразджытӕ архайынц, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Иунӕг ныхдур сын у, техникӕ зӕронд кӕй у ӕмӕ арӕх кӕй фехӕлы, уый. Фӕндаг торозӕн планировкӕ кӕнӕм, стӕй долгонекколӕн, стӕй GPS, мӕнӕ раст кӕнӕм, трамбовка, катугай кодын белaftek торозӕн труботӕ дункӕм удун ивӕм юллӕр, техника дӕр нын зӕрондгонд сты, тыхсын нӕ кӕнынц, нӕ хъуыддаг нӕ тормоз кӕнынц, куы ивӕллӕвы, куы иннӕллӕвы. Ӕндӕр нӕ хъуыддаг бирӕ рӕвдздӕр осӕвид. Уый фӕстӕ та фӕндагаразджытӕ ӕрӕвналдзысты Балта, Метъех, Цнелис ӕмӕ Лопъоны хъӕуты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ӕдӕппӕт сӕ саразын хъӕуы 80 километры фӕндӕгтӕ. Ацы аз ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты Гобозты, Фарны, Терегуан, Уахтъана ӕмӕ Бехъмары хъӕуты фӕндӕгтӕ дӕр. Бирӕ азты ацы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ уыдысты мӕгуырау уавӕры, ӕмӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы. Тынг ӕвзӕр фӕндаг уыди. Мӕ дӕр ӕвзӕр куисан кодтой. Мӕ тынг тыхсын кодта адӕмы машинӕты дуртӕй. Фӕлӕ йын тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх у довольный стӕм алцӕмӕй дӕр. Афтӕ сӕвсонгортӕ, фӕлӕ ма архасин ацы фӕндаг. Сонгуалӕ фӕндагмӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис хъӕуты цӕрджытӕн цӕрынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма уыцы иу рӕстӕджы кусынц хицӕн хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл дӕр. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Цалцӕг рагӕй нӕ уыд ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы бахӕсмӕ гӕсгӕ цалцӕг цӕуы Дзауы поселочы цалдӕр хъӕумӕ цы хид иу кӕны, уый. Ныридӕгӕн фӕндагаразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Фӕндагон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой, йӕ дӕргъ 98 метры кӕмӕн у, уыцы хид капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ, кӕцы Дзауы поселокимӕ иу кӕны районы цалдӕр хъӕуы. Хид арӕзт ӕрцыд ӕрдӕг ӕнусӕй фылдӕры размӕ ӕмӕ ацы рӕстӕджы цалцӕггонд никуы ӕрцыд. Уый фӕстиуӕгӕн ыл фӕзынд бирӕ дзыхъхъытӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта шофыртӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Дзауы районмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы кусӕгон балцы рӕстӕджы йӕ хъусдард аздӕхта хиды ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй цалцӕг ӕрцӕуа. 50 лет хиды ямкъатӕм пъузӕм, ныккалӕм таджы къӕвда рашӕвы мӕтайӕ аласы, мӕтайӕ аласы. Рыгы дӕр стыхстысты. Президент нӕм ӕрбацыди, мӕ адӕм бахатыдысты, цӕмӕй нын нӕ хид сасфальт кӕна. Мӕ мӕнӕ куыд кӕсӕм, уынгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕрбацыдысты, мӕнӕм куы сдзырдтой, асфальттон кӕнджыстӕм хиды, уӕд ма машинӕ модӕм шинӕн кӕрон уыдисы. Фыццаг рады фӕндагаразджытӕ сасфальт кӕндзысты, машинӕтӕ кӕуылты цӕуынц, уыцы хай. Уый фӕстӕ та капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты хиды фӕрсты фистӕгӕй цӕуӕн бынӕттӕ. 2 боны кусын архайынц, мӕ Хуыцау иу бонмӕ асфальт дӕр фӕуджи. Мӕ ацы хидыл йӕ къух дӕр никуы ничи авӕрдта. Мӕнӕ ус фарсмӕ фӕндаг арӕзтой, асфальтӕй кодтой. Мӕ ма йӕ хидимӕ баиу кӕнынмӕ хъуыди 2 метры. Мӕ хаусы 2 метр дӕр не сасфальт кодтой. Хидмӕ ӕмбӕлон хъусдард куы уа, уӕд уый нырма фӕкусдзӕн дӕсгай азты, банысан кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Аразджытӕн сӕ зӕрды ис, хиды фӕрсты гӕзӕнхъӕдтӕй чи базӕронд, уыдон дӕр раивын. Хидыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц транспорты змӕлд ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты нӕ бахъыгдаргӕйӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕвӕстиатӕй дохтырмӕ бахатын ӕмӕ низӕн рӕстӕгыл схос кӕнын, уый тыххӕй фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрды ӕнтӕф бонты апарахат вӕййынц энтеровирусон ӕмӕ ӕндӕр алыгъуызон хӕцгӕ низтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллӕттӕн прививкӕтӕ саразын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Азы алы афон дӕр адӕмыл фӕзынынц хицӕнхуыз низтӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй августы мӕйы фылдӕр рынчын кӕнынц энтеровирусон низтӕй, загъта нын нӕ горӕты сывӕллӕтты рынчындоны сӕйраг педиатр Хӕныкъаты Лариса. Сӕрды рӕстӕджы тӕвд боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ сывӕллӕттӕ фӕрынчын вӕййынц ангинӕйӕ дӕр. Сывӕллӕтты дохтыр уынаффӕ кӕны, ацы низы фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕйӕ ӕвӕстиатӕй дохтырмӕ бахатын, цӕмӕй уымӕн афоныл нысан ӕрцӕуой хъӕугӕ хостӕ. Сейчас дети в основном у нас на свежем воздухе, на природе, купаются в водоемах. Конечно, у них превалирует сейчас энтеровирусная инфекция, энтеровирусные тонзиллиты. Но это не говорит о том, что нужно разводить панику. То есть это все как бы управляемо, и это все лечится. Дети обращаются к нам в поликлинику, лечатся в основном амбулаторно, за исключением тех, которые выдают высокую температуру. Если температура тела не зашкаливает за высокие цифры, если озноба, лихорадки нет, то ребенок лечится амбулаторно. Энтеровирусон низтӕй уӕлдай ма ис донхӕбузӕй фӕрынчыны цаутӕ дӕр. Ацы хӕцгӕ низӕй рынчынты нымӕц бирӕ нӕу, ӕмӕ уый апарахат вӕййы азы алы афон дӕр. Круглый год, когда-то чаще, когда-то реже. Это зависит от того, что дети в коллективах находятся. Ветрянка – это инфекционное заболевание, передающееся от одного ребенка к другому. Соответственно, заболевшие дети бывают. Но опять-таки количество заболевших детей не такое, чтобы наводить какие-то некритические цифры, скажем так. Рабӕрӕг сты хистӕр кары адӕймӕгты хсӕн фадынӕгӕй фӕрынчыны цаутӕ дӕр. Сывӕллӕтты ацы хӕцгӕ низӕй бахизӕн ис прививкӕ сын афоныл саразыны фӕстиуӕгӕн. Хӕныкъаты Лариса ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг цалдӕр азы прививкӕтӕ аразыны календар ивд ӕрцыд, ковид-19 кӕй апарахат ӕмӕ карантинон мадзӕлттӕ баконд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. В любой день можно прийти сделать вакцинацию. Повторюсь, что проба МАНТУ, проба МАНТУ – это опять-таки единственный способ диагностики туберкулеза. Он у нас ставится по понедельникам. Во все остальные дни, в эти же дни можно сделать любую другую прививку, которая необходима. И в эти же дни и во все другие дни проводится вакцинация. Даже в те дни, когда к нам обращаются больные дети, все равно вакцинация не отменяется. Но День здорового ребенка отмечается вторник, четверг. Имеется в виду, это грудничковые дни, то есть дети до 1 года. Они должны стараться попасть в эти дни, потому что это минимальные контакты с вирусной инфекцией. Фадынӕджы ныхмӕ вакцинӕ уагъд цӕуы ӕппынӕдзухӕй ӕмӕ нӕм ацы вакцинӕ ӕрласынц афоныл, банысан кодта сӕйраг педиатр. Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад. Уӕрӕсейаг тренертӕ къуырийы дӕргъы нӕ гимнасткӕтӕн уадзынц мастер-класстӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ахуыртӕ уыдонӕн фӕахъаз уыдзысты сӕ дарддӕры архайды. Уӕрӕсейаг уазджытӕ ма базонгӕ сты нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ традицитимӕ ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ профессионалон зонындзинӕдтыл ахуыр кӕнын Хуссар Ирыстонмӕ Краснодары крайӕ ӕрхуыдтой тренертӕ гимнастикӕйӕ. Уыдон Цхинвалы сты ныр къуырийӕ фылдӕр ӕмӕ ацы рӕстӕджы ауагътой дӕсгай тренировкӕтӕ ӕмӕ мастер-класстӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Тренеры из Сочи Ольга Михайловна и ее дочки Мария Геннадьевна и Екатерина Геннадьевна, они проводили комплексные тренировки. Ольга Михайловна хореографическую подготовку очень интересную, адаптированную для художественной гимнастики. Екатерина Геннадьевна очень красивые постановки делала и предметную подготовку вела. Мы тоже много нового узнали, потому что новые передовые методики, которыми они владеют, они поделились с нашими детьми и с нашими тренерами. Тренировкӕтӕ уагъд цӕуынц спорты галуан «Олимп»-ы. Уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг тренертӕ ӕнӕхъӕн къуыри куыстой иумӕ ӕмӕ ахуыр кодтой кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл. Мы год назад познакомились с Земой Лазаревной, и мы приехали в этом году на учебно-тренировочный сбор. Очень понравились дети, очень культурные, воспитанные дети, слушают беспрекословно. И мы передаем, естественно, им свой опыт, чему мы научились, передаем им. Также с нами приехала Тренер из Кисловодска, у нее там 6 детей. Она чемпионка мира, Шафрова Галина. Иукъуырион ӕндыгъд тренировкӕтӕ ацыдысты ӕнтысгӕ, ӕмӕ кӕд цыбыр рӕстӕг уыдысты, уӕддӕр нӕ гимнасткӕтӕ сахуыр кодтой ног элементтӕ. Ныр махӕн нӕ бон у цӕттӕдзинады ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл дзурын, загъта нын тренер. Мы получили большой опыт у таких именитых тренеров. Как тренеры, так и дети участвовали на сборах. С утра до вечера, конечно, они очень устали, но это для них большой опыт. И все эти навыки, которые они смогли приобрести на сборах, они будут это использовать и в дальнейшем. Мы постараемся и дальше сохранить наши профессиональные отношения с такими хорошими тренерами, которые так подробно и индивидуально подходят к процессу тренировки. Ацы сбортӕ ӕрмӕст спортивон зонындзинӕдтӕ базонынӕн нӕ фӕахъаз сты. Тренировкӕтӕй сӕрибар рӕстӕджы уӕрӕсейаг гимнасткӕтӕ зонгӕ кодтой ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ къӕбицимӕ. Фылдӕр базыдтой нӕ истори ӕмӕ цыртдзӕвӕн бынӕтты тыххӕй. Тренертӕ райзӕрдӕй радзырдтой, Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд сыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдон фӕдыл. Мы здесь и тренировались, и плавали в бассейне. Это огромное удовольствие. Дети до такой степени благодарны и рады, и постоянно звонят родителям, очень счастливые и передают, что здесь просто здорово. Вчера нас повезли Зема Лазаревна и ее родители в святилище. Вот, нам очень понравилось. Да, мы все сделали как положено. Все эти ритуалы, да, традиции. И все было здорово. Мощь вот этой вашей природы, такая красота. У нас своя красота, конечно, в Сочи, как бы кавказская. Вот. Но у вас действительно что-то такое необыкновенное. Ахӕм сбортӕ хорз фӕзуат сты курдиӕттӕ ӕрбаиу ӕмӕ ӕрбангом кӕнынӕн. Спортсментӕн бантыст сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ гас кӕнынц зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ. 15 азы размӕ гуырдзиаг лӕгмартӕ хъавыдысты нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын, нӕ фыдӕлты зӕххӕй нӕ фӕсурын, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Нӕ сыххӕст знаджы сау фӕнд, ӕмӕ абон мах цӕрӕм хӕдбар паддзахады. Уыцы уӕззау бонтӕ та радон хатт ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕимӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ официалон хъусынгӕнинӕгтӕ куыд фыстой, афтӕмӕй ӕртыккӕгӕм августы уавӕр уыд тынг ӕндыгъд. Гуырдзыстоны рдыгӕй уӕрӕхмасштабон хӕстон архайдтытӕ райдайынӕй тӕссаг кӕй уыд, уый бӕрӕг уыд. Сыхаг бӕстӕйы информацион фӕрӕзтӕ хъусын кодтой сӕ бӕстӕйы уӕды къухдариуӕгады хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ дзырдтой, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕндыгъд уавӕр сисыны тыххӕй ӕвӕстиат мадзӕлттӕ райсын. О, фӕлӕ уыдон уыдысты ӕрмӕст ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕхстой Цхинвал ӕмӕ районты хъӕутӕ. Республикӕмӕ ӕввахс бынӕттӕм кодтой се фсад ӕмӕ уӕззау техникӕ. Ӕртыккӕгӕм августы Гуры ӕфсӕддон базӕйы рдыгӕй Цхинвалы рдӕм цӕуын райдыдта артиллерийы колоннӕ, кӕцыйы сконды уыдысты артиллерион ӕхсӕнгарз Д-31 дивизион ӕмӕ дыууӕ минӕтӕхсӕн батареяйы, кӕцытӕ сты Гуырдзыстоны хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм мотофистӕгон бригадӕйы сӕйраг хай. Гуырдзыстоны фсад сӕ ныгуылӕйнаг кураторты хайадист ӕмӕ къухдариуӕгады бын ӕввахсдӕр кодтой нӕ арӕнтӕм. Ӕртыккӕгӕм августы ӕхсӕвы уыдон ӕхстой Знауыры районы Мугот, Принеу ӕмӕ Уелиты хъӕутӕм. Ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕппӕт хуызтӕй ӕхстой сабыр цӕрӕг адӕмы хӕдзӕрттӕм ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты посттӕм. О серьезности намерений было понятно по очень многим факторам. Прежде всего, это средства массовой информации уже готовили общественность Грузии к тому, что вот, ну, они до этого как бы не стеснялись в своих выражениях, но сейчас они более конкретизировали свои какие-то позиции. Это было понятно. Второе, это было то, что как повели себя грузинские миротворцы, которые здесь были, батальон грузинский. Они перестали подчиняться общему командованию, открыто перешли на грузинскую сторону. Это тоже уже был признак того, что готовится. И третий признак поведения международных организаций, которые были здесь в Цхинвале, прежде всего ОБСЕ, которые, ну, было видно, что им все известно, они все знают. Нас они ни о чем не предупреждали. Несколько раз их задерживали в местах, где они не должны были находиться, вели просто разведывательную деятельность. Хӕсты ӕдас бынӕттӕм эвакуаци цыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм, автобустӕ цыдысты Театралон фӕзуатӕй ӕмӕ адӕмы ластой Цӕгат Ирыстоны спортивон ӕнӕнизгӕнӕн лагертӕ ӕмӕ санаторитӕм. Тогда предпринимались меры нашим руководством. Прежде всего начали увозить детей организованно. Прямо с площади все знали, весь город знал об этом, и подгонялись автобусы, их нагружали. В этом плане очень сильно поработали отдел народного образования, директора школ, учителя, все это. И все время отправляли, и потом уже после всех этих событий, когда мы обходили город, я просто удивился, сколько детей еще осталось, потому что люди не верили до конца. Ну, не то, что очень доверчивый народ, но люди всегда на лучшее надеются, думали, ну, ладно, может обойдется, может и на этот раз обойдется. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр уыд хӕлцадон блокадӕйы, горӕтмӕ нӕ цыд нуазыны дон, Едысӕй Цхинвалмӕ доны хӕтӕл бабӕрӕг кӕныны фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг, гуырдзиӕгтӕ кӕм цардысты, уыцы хъӕуты Чъех ӕмӕ Тамарашены доны хӕтӕлтӕй цӕрджытӕ дон кӕй уагътой 61 бынаты. Городу Цхинвал была отключена питьевая вода в грузинских анклавах. На тех дорогах, которые контролировались грузинской полицией, населению не давали провозить элементарные продукты, говоря, что это контрабанда. И приходилось так, что бедных людей, которые проезжали, мирных людей, у них отнимали элементарные продукты питания. Каждый день проводились, грузинской стороной проводились обстрелы. Была объявлена снайперская война, где за сутки было убито 7 человек с осетинской стороны. То есть в полной мере осуществлялась присущая грузинским властям политика, системная политика национал-фашизма в отношении осетинского населения исконных земель Южной Осетии. Ӕртыккӕгӕм августы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд делегаци Цӕгат Ирыстонӕй. Уый сконды уыдысты адӕмон змӕлд Стыр Ныхасы сӕрдар Бесаты Барис, Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары хӕдивӕг Хъесаты Станислав ӕмӕ историон зонӕдты доктор Бзарты Руслан. Се рцыды нысан уыд Ирыстоны хуссар хайы се фсымӕрты фарсмӕ балӕууын. Шли процессы еще связанные с обращениями в Госдуму для того, чтобы были приняты меры, для того, чтобы были приняты какие-то политические решения и так далее. И естественно, что все эти процессы, во всех процессах была задействована очень сильно Северная Осетия. Очень много работали над документами, над всякими заявлениями, обращениями и так далее, потому что вообще работа шла круглосуточная. Уыцы бон Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд митинг Гуырдзыстоны рдыгӕй хӕстон архайдтыты ныхмӕ. Америкӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй хӕстон ӕххуыс райсгӕ алыхуызон ӕхсӕнгӕрзтӕй хотыхджын уӕвгӕйӕ Гуырдзыстоны ӕфсад йӕхи цӕттӕ кодта фынӕй горӕты стыр калиберон ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕхсынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийы бацахсынмӕ. Гуырдзиӕгтӕ фӕнд кодтой стыр тугкалдӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ирон адӕмы басӕттын ӕмӕ зӕгъгӕ уӕлахиздзаутыл та тӕрхон нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты, састы баззадысты ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ худинагимӕ фӕстӕмӕ лидзинаг фесты. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.